Embaixada Japaun, husi projetu Read Japan administradu, oferese livru hamutuk 70 ba UNTL, hodi promove komprensaun kona-ba Japaun iha mundu liuhusi livru hirak-ne'e. Serimónia entrega livru doasaun ne'e hala'o iha sala Biblioteka Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, Colmera, Dili, kuarta-feira, loron 20 fulan Marsu tinan ne'e. Reitór UNTL, João Soares Martins, hato'o agradese ba Embaixadór Japaun iha Timor-Leste ne'ebé bele fasilita ona livru ba Universidade UNTL, espera liuhusi doasaun ida-ne'e bele hariku liután UNTL nia kolesaun ba livru iha biblioteka. Tuir nia, ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak ida atu bele aumenta tan literatura kona-ba Japaun no kultura Japaun nian liuhusi livru hirak-ne'e. Ohin ita halo serimónia simples ida ne'ebé maka atu simu doasaun husi livru husi señór Embaixadór Japaun mai Timor-Leste, no mós diretór, Country Director JICA nian, i sira halo doasaun livru 70, tópiku ketak-ketak, tópiku 70. Entaun, lori Universidade Nasionál Timor Lorosa'e nia naran, hakarak agradese señór Embaixadór ba laran luak ne'e, i ita espera katak doasaun ne'e bele hariku liután UNTL nia kolesaun livru iha biblioteka ne'e. Mós hanesan oportunidade di'ak ida para atu bele aumenta tan literatura kona-ba Japaun no kultura Japaun nian, para ita ema sira ne'ebé interesadu atu estuda kona-ba japonés, no Japaun sira-nia kultura, bele mai asesu livru sira-ne'e. Livru sira-ne'e eskrita em inglês, la'ós iha Japaun nia, maibé livru iha inglês, entaun fasilmente para ita bele hatene, koñese mós kultura no progresu Japaun nian, ya, sosiedade Japaun nian. Ya, livru 70 mós iha UNTL, ninia ha'u seidauk haree, ha'u haree, ya, títulu ha'u simu tiha ona, mas, no entantu, se hakarak haree livru, ita-boot sira bele, se balu mak bele bá haree rasik. I ohin mós iha livru ida kona-ba Western Pacific Asia, ne'ebé mak hakerek rasik husi diretór JICA, prezidente JICA anteriór. Entaun, livru ne'e importante tebes atu oinsá país sira iha Ázia Pasífiku ne'e, liuliu sira ne'ebé nasaun ladún boot, ki'ik, Japaun, Koreia, Indonézia, Timor-Leste, sira ne'ebé maka la hola parte iha superpower, mas oinsá atu halo Amérika, Xina sira bele balansu sira-nia influénsia iha Timor, ou iha Ázia Pasífiku, entaun livru ko'alia kona-ba kestaun ne'e importante tebes, ita-nia estudante sira, profesór sira bele lee, para atu bele hatene, ita-nia policy maker sira, ita-nia governante sira bele lee para atu bele pozisiona Timor ninia jeopolítika ne'e oinsá. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.